Seneta wa kaunti ya Meru Kathuri Murungi ni ariritie wamba bwa kaua buria bwonekete butikuthira indi itaka bugutabarikio buria ntuku igwita. Akiaria ari ndene ya kanisa ya Saint Immaculate Gatembe Catholic, Kathuri augite kinya kagita karia ari mubunge winyangia bubu ni bwariku. Iri njira ya gukandana na untu bubu, Seneta Kathuri augite nandi akathingatira wamba bwa kaua Kamariene, aria augite no mwanka kwoneke ngaukano na au mbere, aria gutiko kaura na kwoneka. Ni untu augite akathingatira we wengwa kinya kiri rwang'i rwa DCI na bwarema buru agacwa nthuki mbithi bamugwatie. Nyuma ya kawa nkunia 166 ga factory ya Mariene kwiwa utuku bwa gukia rukiri rwa Njumaa nthiru, nandi akiaria kanisene ya Catholic ya Saint Mary Immaculate Gatembe, seneta wa Meru Kathuri Murungi naugite wa kagita karaja nandi kawa kethite akiagwa ja Meru na akathingatwa gationekaga. Ingwitikia kaua aria gakinyite nandi, kaua kateka gakuiwa ni antu kuuma Nairobi, gatikuiwa ni antu kuuma Mombasa, kana na aria kanyunyagwa mono Europe. Kuuma ndi kwa MP South Imenti miaka 10, kaua ikairwe sana. Twathingata, twathingata, twakinya amwe, ukarema. Twathingata na DCI kidogo, kuyoga ukinya, tunapata giza. Nandi Kathuri naugite nariungite obisi cia DCI Meru kuthingatia kawa ga factory ya Mariene, kenda kabachukuma bathithia uchunkuni buria bukonania na aria kawa kagwita, akiuga kinya babati kwambia na arimi ba kawa baria bari na ithii biao bia gukonyora kawa. Ndirerire munene wa DCI aja Meru, CCIO, ndamwira raundi iji, kama ni mbaya ni mbaya. Itukuthingata na kawa kau, mwanka twone naara kawa kagwita. Muntu wonthe wina milling factory yawe, i mwanka tumenye kiro ing'ana ethairwa enacio, na raundi ii ni ing'ana enacio, nontu omba kwithirwa ugwe ikamiri ngaku ikite, lakini gakujukuja kawa kai gantu nontu ugwe wina mpindi ingi iria uthiaga wigwe. Bungi Seneta Kathuri nethirite akimeneria mbabau baiyaga kawa niuntu ni batigire bathithia unyomo bwa kuuraga akaria bairi. Indi utijojukia kawa witimbia utuma uraga akuru baba na bati na bunduki, bati na mbi. Kinya ukabatheka njara uu tu, ukojukia kawa ugaitha atia? Ugaciitira. Imbi utuma ubekira makunia nguo ukanyua mwanka uboraga nontu bwa kwaga miruki. Seneta Kathuri ariuga DCI bakenda barita mbabau baiyire kawa urio, akiuga aja Kenya niyo iri na abisa ba uchunkuni baria njorua buru. Mheshimiwa Seneta, itwici nuthetaira Amiru mono. Itukuromba family iu cione kioto. Kana butikwenda ciona kioto, babwi? Ibukwenda ciona kioto? Uti investigation iu seneta imenya kuura. Nontu DCI baichi kuthithia uchunguzi boo. So, seneta, mantu jau itwichi iwe mutongoria uria withirite wina antu nkorone ndene Miru. Na ngugi iji inkwenda utethua i Gen Zs. Bugantethia antu betu? Nthaka bugantethia? Ni lazima twite ara kwa CCIO, twite kwa County Commander wa Police Meru, tumwire tunengere amba baria barire kawa Kamariene. Antu bau bagaita muntu uu ruuju. Ambwire Kenya guti nthiguru ingi iji upelelezi kama taifa ya Kenya. Bakenda kumenya ibao bari na thimu, okau bakabokairwa batwitira ruuju nontu bena machini cia gutega ithimu iriku ciari au na ibao baaragia na mbi na mbi. Kiri siasa cia ja Meru, Seneta Kathuri nauritie mbunge ya Meru gwita waziri na murungamiri wa rwang'i rwawe gutariria utumiri bwa kigina, na akiuga bona baria batikumba kurita ngugi bethire bakibengata. Na antu cibitari ikurema counties. Cibitari counties, mangavana bakuremwa gwikira ndawa, bakuremwa gwikira ithimi, bakuremwa gwikira na bwana seneta, nthi na aria bweta butunge sheria icoke ki national government antu betu no batetheke. Busummon every chief officer na CC wawe, umurie health ri, mwaka jumwe, niki utumira 15% ya mbeca cia budget yetu? 85 iri o Nairobi. Weja dispensary iria iraja itina ndawa, iria ingi Rwongo itina ndawa. Niki indi weka mbeca Nairobi, antu ureta cia kugura ndawa, antu betu banyua? Ici, minister wa thirikari utigwita ngugi, county assembly, futa huyo mtu kazi. Aandikwa ungi. Ethirwa ni munene wao utigwita ngugi, bwije process cionthe, nontu i lazima Meru ite na mbere na ikarue. Muthiene, Gen Z ni irombi kwija kwonokia kaunti ya Meru, wamwe na atongeria bangi bakiuria Seneta Kathuri kiri siasa cia mwaka jwa 2027. Nina mena ja matura na arombe giti kio ngavana, kenda agatigira na kwonokia kaunti iji. Gen Z baba bakuria biuria kiri National Assembly, kiri national issues, barikia nao bename kaunti bambirie kuria biuria, 28 billion iko wapi? 14 billion iko wapi? Na hiyo ndio itatusaidia kwenda mbele. Omba giti giki na nene uje ukomboe Meru. Ndenda nya tumwa giti kia ngavana, akomboa Meru iriku? Bwenda ubwi? Na jaria Murungu akenda ndita mbere ndiu, undi tayari gwita, nontu nikenda Meru yetu yumba gwita na mbere bwega. Kuma Gatimbi wandini ya Bothugusi Central, gicigo mbunge kia Central Imenti, nkiripotera nteto cia Weru Wikendi, riakwa riitwa ni Mutugi Nkare.